खायनो जतनो याफा खर लायफिननाय बनिया गलो आं रिनाय दिनि UBWS नो सामखायै थांजाग्रो जों बर'नो बाहायनो बगमाया ने बर'नि जारै सिस्टेम तामक जरा आगो फायो आनि बै जों बर'निनाय बकेसिनि ex president ex secretary ex member जतनो आंनि रनो गय हरजावो निरगो प्लिज फायबै दिने हामजां माने बर'नो यासांनानै बाय गयजावो आं खरकसा किबो मोरिया जे ओंलै दंनाय रंनि रबसकांगो फायबाय जादि दिने ex UBWS committee रो प्लिज निरो फायलै जादि दिने हामजां माने बर'नो यासा फायबाय जादि जत मेम्बार बा जतनो फायबाय जादि दिनि को आरमथानि बाय हामको फायदि आंनो नुब्लिया हायफोरनो न आंबो मंनो खुहि मासने दावनि गांगो फायमन नयानि बागै प्लिज बाय हामको फायदि बिलाय के हामबाय yang sini ex president ang asai फायथि बननो sini UBWS नि लीडर्स के नुगै फायबो ताबक जरा आं नुगै दंको बरके sini UBWS नो सामं खाय गलां जाग्रो दै बाङै थां जाग्रो हाय बे बरनि बावै जत खरां कथर बायखलै या फाखरो बै sini हामजो बरनो या फालायो जतनो ब्लैक हामबाय दिने हामजों माने बर'नो यासा फायमानि बागै दे कारजा रोतंखि आनो किसो मैतो खलायबाय जदि दे साथानि रो बे समाजारो सायसु या रोतंखिबो नाकारबाय जदि बायदिनके जोंताबो सिनि प्रोग्राम सिट न जोंखना लायबा The 31 Annual General Meeting of Udaipur Baptist Women's Society (UBWS), date 11-13 November 2022, Venus Songnari Baptist Church MPC, Moharani Udaipur Gumoti Tripura. Timni ya Prishubran ya Party, Bini Thani Bukhabiradi Hakibono Subanai. Speaker Tongo Reverend Chandra Bahadur Zomatia Secretary UPA, Mrs. Anjali Deborma Acting Secretary TB. Mrs. Bina Deborma, Financial Secretary UBWS, Resource Person Reverend Dev Guru Zomate, Advisor APC, Odin Evangelist Tangliana Senior Advisor UBYF. Date 11 November 2022, Friday, 1 p.m. to 5 p.m. Arrival and registration. Delegate registration Mrs. Mikhail Zomatia, Mrs. Rabanti, Mrs. Sumita, Mrs. Zayanti. Rignai registration Mrs. Esteri Zomatia, Kana Lakshmi Watia, Tei Premina Zomatia. 5 p.m. to 6:30 a.m. dinner, 5 Tankababu. 7 p.m. to 9 p.m. to welcome and worship service. Chairperson Mrs. Mikhail Zomatia, Executive Member UBWS. Samang Tidul Nai Wamloi Unit, saying Shawi Shri Nai Mr. Ram Soran Zomatia Okra BHT. Welcome, speak Mrs. Nitorani Zomatia, President UBWS. Speaker Reverend Chandra Bahadur Zomatia, Secretary UBA. Special number Songnari Units, Kunjomora Units, Hodra Units, Kakupurmanika Units. Day 2, day 12 November 2022, Saturday, 6 a.m. to 6:30 a.m. breakfast, 6:30 a.m. to 8 a.m. Bible class, Rasam Tuitanai Duluma units, Leader Odin Evangelical Gospel Tangliana Senior Advisor UBYF, Topics Baptist Doctrine. Day 8:20 a.m. to 12 or
AM ke suijaka PM business session day 12 PM to 2 PM lunch break day ang business session 1 day no ang saklai wiro sinai nge sung tini sungui mana joto no tani male chini BCM missionary rok tumani bagai kurui hinai rok sungui mana haini bai borok suno kaisa kok tung suimani tongo haini bagai ang joto ni mangui ni rok kango no kok tung no porisiwan to the Secretary Udaipur Baptist Women's Society TBWS. Kristo ani bukogro sekango 31 AGM UBWS delegate phainai rongno Jisu Kristo ni mungbai sibaya pharjawo Baptist Church of Mizoram BCM headquarter by 10-30 November 2022 BCM Ramjulan Lungle Mizoram BCM missionary rongni bagai general conference program senam jaka sungbo o program o manjagwani nango haini bagai sini UBWS 31 annual general meeting no sung BCM missionary rong manjang phaiman ya sinai nei ang norok no sajawo norok kaham ki sini UBWS AGM program klaimana ni bagai norok ni bagai sung suri nai te norok bosini bagai suri baja ni goijawo Kristo norok ni odon evangelist elal thangjawa senior advisor UBWS jini missionary ro borok sungno kok ten suimi ro hormani paiding kita bong hain hai sini tui phangnang jorano ya phari ro Secretary no belai ki hambai boni jorok ni bagai pharisam kisi sa suri jaknai point narak layana kaitham ang kaitham no khorok thamno no joraya pharnai joto sanam sung tongnai haifana kaitham na laisine ang joto no jorang phara haifana kaitham so sung suri laisine hene ang koijao Jaraman man bagai sini kathang kaiton no belai ke hambai maya tei phangno jarak ka hamro phimani bagai suri lainai khana election tongo kaitor kama ke subathung boni busa ka hamno boni samung tamani jarak ka hamro thung sini khauso brima song kabang ma tongo kaitor chonglang thung nei suri lainai asung hambai suri jaknai rona naimani ke pasango sini siklaro meeting tongpiwo boni boy sing suri lainai UBWS annual meeting wamni mo thalongnai taklai ke sini election bosorba belai ke leader ni bagui sing nang boni bon leader ka hamni bagui sing suri layano siklaro ni bagui bahaino de tini sing khana ka bri rok ni bahaino khana sing election leader kaham nango kaiteni samung tangai kesrang nango faithful borok nango bose bani boi sung suri lainai kahama kaiti phangmanna ni bagui kaiter sung rotum hoi sung suri lainai te kaisa roma ko kaini thangka Haringke oborong tinen sing joto khana laika ang te repeat khlaya oborong je samani ro khana laika sing abono tinen sing sri laine apni agula ang kya tona bage suddenly ngya bage ang so special number songnari unit somte hodrai shon joto na tia tona bage ang koijo te phali sing joto tabo joto ni bukhubai kai to no khabai khubai khilob laya na phai joto pa lob laya
Haike artistic summary haike ang special number ro ang zonia pernai songnari decision ro daktike phaina rizora na phadi kaitano lo phadi songnari song kuri fanan kana ki khotrai song le au phadi
Hello friends, welcome to my channel. This is practice. Hambai Songnari unit Songno Paiman Sirlia, Kuisi and Paiman Sirlia, take a song and Korasani, and the song Lumas again, but take a song and one song. The Panatan to Deo can like Pina, hot dry unit being some to can like Pina. Hot dry unit. Hot dry song cricket. Don't think it's a kissa dollar in India. Green get Sentabo, Element cook the Kaitoni cocktail line, Bonia Glutin Kaku for Monica Suna, and Zoria. Speaker Reverend John Bahado Jamatia Secretary UBA, Elamina Zoramaya. Jotana sari kaham. Jotana sari kaham. Tini sing samani sari jarawa. Ang kai tini kok sanani boinro ni busango. Basazak balaike ang kepal kaham bui mana. Ani ke sini UBWS ni 31st annual general meeting o aiman japmani bagui. Ang muito mano. Semau ke omor purong khana. Bampurus ajara kang balai ke doro ke manjaka aku sukmani te rugi doro ke corona no ki lai to mani jara layu apena tak lai ke hain hai chini tui phangro ano hain hai kai tin ko sanani boi jara ro pimani bagui atui pharona hambai ine ojara ka hamama mani bagui le sema hai kusukma ro kriba apung pha aimanai nei chongo aipana tinio jora bebak tongba uthuma sari ba lein mani gari kawai ka ba koloka phaibe mani jora lenja gazaboni bagui kolok sanani yang musupana asayawai tomani namsne tani ke asal ni phaibe mani lenja gazaba aponi boi ang besi jora kolok leya jora competition final line asa kung mo pupukan daw koi bigay ang mahek dorok susun dorong ka ang ke dorong may na ang o kalalam haran ni te ko pani na ani bible sa sinulia ka si hayro bible lang le
abang lama usido baru nukur mau kaham terus kemana ya bawa layan di bangla lama apa hai si beri ro pai bela ada centang lainnya sini tim no taklayo susahnya ro no bela ke hambai kai teni kok thaing kha kathang tei nangai tongo sana ni ring ya phano tiniwo kai teni kok no sisung salainai tik nalainai ba bani boy tiniwo khalogoi chung tongai jawno tini hai jarawo on sal jarawo manmani bagi belai ke khatong thogo yasa sampani pandani sariyo kai tini kok na tu boi pekya ang norok ni engai ani sanani mungsa talen kiri engai mano phiaba angpui lawo kai tono kabang puka hambai maro ojara ka haman mani bagai tai tini UBWS nitui phangrongno bo hambai tini ajara ka hamawa ano kai tini kok khaino sanani bagai tharotu bo mani bagai kabang ma tongo abisiyo anandrok songmani bagai bani bagai ayasak samani pandani jarawo kai tini kok na ang kisan samani nayo te ang noro bai share paine hadi ang kuilaw kai tino hambai roano suri nai mai gna pakai tino na hambai ini ni sarai jarawo nini kok khaino sanani bagai bas sajawo ani fan kurui ani sanani suar kurui pe bakai tini ni kok thai ka kathang tei kubui au kok thaina sanani bagai ang basawo ani ma pata ko bukuni busango kai tini ni phala ko tharbai nu subaklai pedi nini kok thai abung ka kathang nini kok thai khanangui nu tongo au kok thaina sanani bagai ani mun sanu phang kurui nini phala ko thani phan nok pedi nini hamjak ma yak baina ano ani khuk slai ti saklai pedi beba nini yawo yak Sri Mas Resna kai tentani solution. Amen. Kai tani kok hai abu tinyo sem chini timo man kha lob mung busap ni. Sung joto saimano lob mung busap kha Bible ni bisiyo kaisa rasa mung bai kai tano lob mani te suri mani kabang ku kai tono loboi rasamani te kai tono ke biya imani ako khai tini sumano loboi rasamani kai tono kolomoi rasamani kai tono suri tutui rasamani ako khai tini sini 31st annual general meeting UBWS ni sini timo suman kha ako khai no tui tini angro bai share plainai kaipanang oronyo chung lobung busap ni no ang je team ni mote nainani thangnai pia bangoro chini berem thamsi sni nismi berem thamsi sni butang tang sani simi ang dog zora sang oronyo norobai kai tini kok no naine boni boy pagi ang koreano David ni resamung nation oronyo no boni boy ka borok ka hamte borok hamyani man thai nei sung o bokro ke sung man piaba tini sini team no tuyu yang tini okok thai no nrobai sakro laine phajang koreano samung hamya tangnai rok ni bagoi nung ayang uyang tangjadi samung saya khlainai rok nobo tamusudi borok daiti no samro haike maranai sam kraro hoisatui ke hoisawi thangnai subrayno poito paidi te samung kaham tangdi haike nung hawo tongnai te kirima guri ke tong thogoi tongnai subrayongni thani bukhabera abukhasrangdi haike boni ni bukhano musuk mano runai nini yapri
subrayung no yapardi bini thani bkha beradi haike bonono subanai bo khesini team bonini kaham no sati haike kusung khlainai kaitor bokok thai sini bang katal kai hamadistum amen ini chungoro nioma kha puila nio ang oro tani boy sakana kisap pore na nangke sing amono sinani nango sing siwini tongo haipun moito palen samung hamya tangnai rokni bagoi ayang uyang taangdi hamya khai tongnai roni bagoi kobole ayang iyang taanglai di mani oro ta kobol sodi ta kerungdi boro bom hainai boro nutu yuno anabuta salai abang katini Christian no clear klay saklay money kok sinaya kok siknaya ke bono tam kiniba bono tuyi matha betang na ya bono tuyi ayang yang tang lagi samu haya khlainai rok no bo tamusudi bo haya khai bo haija podrepo or kono sathai kiri sana naya saya tongke hamo sing oro nuka borok daitino samro haike maranai samun haya paimani ba besi kedu toya ble joto saimano samun kaham se bumung kahamui tayo teibo kedu tongo itu samun haya ke bo kamawi payo oronyo samro haike marawi painai hish zabra samasu marawi amandokma singoro sajapyo sam kraro hoisatui ke hoisa nai abaro notui among simang janai kiri samung hayao hamya khai tongnai bokok nai akikli pailai ke bonotui matha bethang na nai ya bonotui kunu chung abang simang uthai kiri bonotui kunu huno hana salai janai kiri abaro daikinu samro hai marawi painai hisu samkara rohai hoisawi painai a hoisawi thangmani chalo pari subraino poito khlaidi bosimam laisi tinio sini thanio srai abaro no tui chingbeba no overtake baya karei ba pawgui ba muito khlayawi sungtam ang thainke subraino poito aidi subrayung no poito paidi hanya no tui hainu no ana satai bekri abono muito bota paidi abono yakari re thia batini subrayung no si poito paidi tei samung kaham tangdi subrayung no poito paidi samung kaham tangdi haike nung hawa tongnai tei kirima kri ke tong tawui tongnai paisokha re subrayung poito khlaidi samung kaham tangui tongdi haike sini sung ang jotono hawo tongnani bagoi kirima kri ke tong thoi tongnai tomani kaito no poito khlaimani bai kaito ni samung kaham tangmani bagoi kaito ni mungoi tongmani bagoi kaito no bu sangotui tongmani bagoi kaito no kotor phai borom khlai tongmani bagoi kai tono monui tongmani bagui kirima krui ke tong thogui mano ang balai ke mui okok no satang kai ke kirima krui ke tong thogui ni samani balai ke kubui khoroksa guest house thulai pro no ang balai okok no tini mui to mano kirima krui ke tongui mano samung kaham tangdi haike nung hawo tongnai tei kirima kri ke tongui mannai salsa sung guest house thulai ka ani loge khoroksa tongo bobu chakri khlai tong master room partition kaise no haipa boro kok salaina chungkhana boro no nai nai ka boro kok salaina chungkhana ka aimale ani loge master dalai khwana zakha आज बरो रो बुसु कुसुवा सोई बरो कok salaima no khna oi boro आज राव बरो
guest house salaimani ke sobrai no poito khaidi kai tuni samung kaham tangdi au tongui mano tei tong thogui mano amono tini borok salaimani horo salai kheboro kai tini kok thai salai ke salainu bosa phurunglai mano tui borok salai English medium phurungdi bosaro English ma wi phainai kai tono lopman bosaro pribisi tui kai tini sung sasanuk nai tei kirima kri khe tong thogui tongui manai mani kok nang ajarano belai ke belai boro wan samung ko tor kana horjak boro kok samani ai guest house ni lamlai ma khansona mnamle kharsu boroni bebab side kharsu কিন্তু বরনি পোশাক দিও নাই কোন খারসু সুপান বরনি বখাকে বেলাই কটর যে বাহাইবু কে বড় খ্রিস্টিয়ান কাই তো ন বড় কইতো খাইনে র বড় গোসা ফুরুংলাই দङ বড় ফুরুং স্যাম্পল ফুরুং বড় নাই নাই বা আইমেলে স্যাম্পল ফুরুংনাই ni গার্জেন দ খারসু ফ্লাই ড্রেস ন কইনে নে কিলো ফেও বড়নি না হরমুং হরজ যে কক সালাইমেনি কে বেলাই কুসু ani loge master ke saka Sumba borok siya khoglehi hona bo to mani naigrale borok su kusuwan so man ang khorok sa master ngi si o mai kuno wan so nani gyan ya to mani ke ang kai tono poito khlai ni goi ang sia ang khorok sa master ngi si ani go sana ang kahamu phurungi wani ani wan so mu grei ang kai tono mai ni bagi ang sia ni paman ini kuboi subrayung no poito khlai di samang kaham tang di hai ke hau tong nani ba kirima kri ke tong thogoi tongoi mano ini chung christian no ini chung christian hojak mai ro kai tono poito khlai tongayo kai toni samang kaham tangoi no tongo tei chung a asa kawo kirima kri ke tong thogoi tongoi mano bomani bisi kai tono poito khlaimani bisi tui kai tono poito khlaimani bisi tui sung kirima kri ke hau tong thogoi tongoi mano koboi no tini sung kirimani kri ble treno tanggai ke kiriya binai kai thang bahai no suri tanggai ke kirimani kri baso kai thang bo nung kai tono suri thangmani kirimani kiri nini loge kai to tongo boni mai ini subrayoro sawo subray ni thani bekhas rangdi ini sini bukuro subray ni thani asrungjak tabo sini bororo khaba huba tangmani mai ratutiro raja ro tongbayo aipha boro khas rangoi paimani chunu kabang ku tini paimani nukha kai tuni samung kaham tangmani bagoi boro kirimani no kiri khlai ini tong thogoi no subrai ni thanyo khapang phiogoi srangoi tini phaibe meni sungnu haike tini wo chung subrayong chini bokha musuk mano runai ini chung oro phaimani karam tong oro phaimani sini karam tong hai no busai bu abodi now huni rang hai sebai phaileman ya ini chung oro phaimani karon nukha ang kai toni busta ni kaisa porishoy ang kai tono lobui tongo porishoy ang do phani boi samung khai tongo porishoy ang do phani bagoi kai tono lobui tongo kaisa porishoy bari mai tini chung khapang srangoi chung phaileyo te kai to sini musuk mani no rowing tongo kai to sini musuk mano rowing tongo bori bori tini sini thimo saka nini yapri no subrayung no yapati tini chung oro phaile jotoro sini yapri semani no subrayung no yapri tongayano tani boy okok thai phekana ke tini sini okok thai nangoi pheka sini yapri sini yaka semani sing haba hubala mumani be bagon sing kai tini thani yapri chung lamulayano keba babuni salo sung nai nai ke sini yapri borok kawang kuk sung rowoi tong hingi thangmani yapri boya
아야간 세만이 사문 뭐야 이니어증 보사가고 그방국증 띠니 신이 사트노 가이드너로 오이동게 보사가 떨어싸워 니니 야 프리노 수브라용노 야 파르디 신이 그방국증 타임 웨스팅 케마니 저라 노스톡 파이마니 비부사 노 mini mai shana pok lai mani ka mobile sini balai ke sini coding ka aba sini bangai ka ham pia haipan sung a jaga kabang ku bukharo ka gija thangani sapok ka why se ekres engkan ke gija bel pai mas siri yang ui payo gija bi singsa sma ekresin tongmalia asu jalan a jaga siya prisha lagi apa di Nini ya prino sobrayong no ya palayon. A mobile yo kahit ni koktay kabang man ay pore uimano. Piyasong kahit ni koktay pore ya. Tuma sikla, tuma okra, tuma zon bebat no. Saray ni ting bura zora chung mobile ekre lemen ay kanke. A jaga sobray niyo chung ekre ya. Samong na yawa ekre yun sini jara no pairo. Bani ba tini a koktay sini kanyo paika. Nini ya prino sobray